misalnya Bang asa aduan hunda Bang majolo tua mata nama tua tibata maulah Bang cara dibahasa ketika dope asa anggian dipirui akraman taraja inata suri pada lima ulun nanon asa toto dipiroi hari toto dilongani habis tinalaho mangulahon ulahon lasnirhon alul hutta majoro tua mata raja inata sori badak naos alul hutta mamase tu sidua naro natoro nomor tu nadia naro bulan hari kanon siang dibahas untuk bulan hari kosong di sananya mah akhir bulan hari bulan horas di hari pompangan yang bulan di siraja lebahono siraja luar baik mama gondak mulai mau nanti paman mengalami udah mulai asal dia tutup di orangnya aman tadi bata udah sedang buka sangat turang mengunjungi asal dia pas sobat hari bersama dikira tua mata di bata soal ini kan tua mata raja inata sore pada baik majoma gondak sopai mama mengajar ko golden sopai di bagian seperti kira asa mengajar hari risor asa angkiat giat paggabian lihat perhongasan di hari pemparan gaul punami lima siraja nebaho suang sohani na dohon siraja dohon saluhuna asa baik mama golden lihat di lalu semalanya panita dohon